Ma che ce fai ccà? Comm'hê fatto a ce truvà? Aggio seguito a chillu sfasolato. Allora già 'o sai a chillo, l'hê conosciuto già? Pe' ciorta mia sì. E te dico ca nun ce 'a può mai fà si vai solo cu chilli duje. Picciò aggio deciso 'e m'aunì cu tico, Goku. Va, va a faticà, va! Stivi dicenno? Ah, Sicuramente capito quanto è forte chillo. I' e nemmanco tu, sulo, ce 'a putimmo fà contro a isso. Però, si aunimmo 'e fforze, forse ce 'a putimmo fà pavà. Papà, ti prego, chist ca fa a me. Che ne pienze? Scusa ma me dice comme mai tu alleà cu me? Nun penzà malamente Goku, ma l'ultima cosa ca m'interessa è mantenè 'a pace 'ncopp' a stu pianeta. Però chillu scartembrello po' manna 'o piano mio d' 'a conquista d' 'a terra in fumo. A vuò fernì 'e chiagnere? Nun te voglio fa male. Caccia fore 'o sanghe d' 'e Saiyan e fernisce 'e chiagnere, nennì. Na vota ca risolvimme sta tarantella i' t'acciro. Nun m'aggio scurdato 'o motivo pe cui sono nato. Nun t' 'o permetterò. Nun te pozzo permettere 'e conquistà 'a Terra, ma pe tramente me serve l'aiuto tuojo. Ok, allora facimmo na tregua pe sta vota, va buono? Pe me va buono. Statte lloco, oì. No, no, nun ti n'ì. Tengo famme. Mo aggia jì a truvà quaccosa pe magnà. Bulma, passame 'o radar pe favore. Ah, sì! Uè, Junior, pienze che ce 'a fai a sta aret 'a nuvola mia? Overo faje? Te pozzo fa magnà povere quanto voglio, però pe tramente aggia sta 'o passo tuoje. Fa ambress, nuvola! Ah, perché non può arrangiare a poco con scoiattolo in capo, l'hai tenuto fino a mo'. Eh? Ma che strana, pecché sta sunanno l'allarme? Livello 'e combattimento 710, chi sarrà? Che cosa? Ah, sta jenno in tilt. M'aggio fatto 'o giallo pe senza niente. Io non penso ca chilli rui ponno ì d'accordo. 'A faccia mia, e chi s' 'o credeva ca Goku e Junior combattevano fianco a fianco? Uà, certo che assieme formano 'a coppia cchiù forte 'e tutto l'universo. Secondo me ce 'a vonno fa a battere Radish. Oh, ce simmo quase. Scennimme e avvicinammoce 'o bersaglio. No, nun è cosa, è meglio ca ce tenimmo a distanza. Chillu scemo tene nu strano dispositivo 'ncopp' 'a ll'uocchie. Riesce a verè 'a posizione e 'o livello 'e combattimento d' 'o nemico. È meglio nun rischià. Carmine, allora già sape che stammo venenno? Me dispiace ma penso che sì. Jamme belle, ja. A sto punto è meglio che 'o pigliammo 'e faccia. Uh, n'ata vota chillu segnale. Tu! Livello 'e combattimento 710. Ma no, s'è scassato n'ata vota. Ce ne stanno ati ddoje. Veneno 'a chesta parte. Famme vedé, livello 'e combattimento 322 e 334. Uno 'e chilli duje tene 'o stesso livello 'e Carrot.